malam pun tiba. Tom dan keluarganya terlihat sedang merayakan ulang tahun band yang ke-13, di mana liburan ini memang khusus ditujukan untuk merayakan hari ulang tahunnya. Mereka benar-benar menikmati momen itu dengan penuh tawa dan kebahagiaan. T'as fait un peu? Oui, j'ai fait un peu. It's beautiful, isn't it? Tak lama kemudian, Casey menerima telepon dari pacarnya yang menanyakan kabar dan kapan ia akan pulang. Di mana Casey cukup terkejut saat melihat kondisi langit di sana sangat buruk, hingga menyebabkan sinyal tiba-tiba menghilang. Selesai video call dengan sang pacar, Casey dan keluarganya tiba-tiba dikejutkan oleh suara aneh dari luar kapal. Setelah dilihat, ternyata ada sekumpulan paus yang berenang berkelompok menuju arah yang sama, tanpa diketahui apa penyebabnya. Salah satu ikan paus tak sengaja menyenggol bagian bawah kapal, yang menyebabkan kapal itu tidak bisa digerakkan. Sehingga Tom yang penasaran pun memutuskan untuk berenang, demi memastikan apa yang sebenarnya terjadi. Tekan tombol subscribe untuk video selanjutnya.